ken siya kanyaman na panagbiag, at kakabsa tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako makada kayo. At ako mamit ka na. Kararagan tayo, ti parokya tayo, tinahayat na tumultulo, ti arkidiocese tayo, sabay ko makaagari lata, ti bilag ni Kristo, may waragawag ko man ni Kristo, iti inaldaw-aldaw. Tapno may karita ang magirano, iti dati na santo na misteryo, bigtigan tayo, pwede iti basbasol tayo, at pagbabawyan tayo ila. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayon. Amen. Bumararag tayo. O Diyos, hinsaganan dagiti barabor agkakapatay ka may paay ka dagiti agayat ken ka. Pasgadam ka dagiti puso mi iti panagayat ken ka, tapno magunpod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw ti amin at tarigagay mi, gapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipaghari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon na awan ti inggana. Amen. May basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Dahito iti gapo na agparintume nga iti samuanan ti Ama, anagapuan ti pudno anagan ti tunggal pamilya, iti langit ken dito daga. Iti kinabaknan ti Gloriana, dawatek nga ited na kada kayo, ti panakabalin babaen ti Espiritu na, tapno magbumileg ti aginunek ag inatao yu. Agnaet kuman ni Kristo iti puso yu, babaen ti pamati. Ikararag ko ang mairamon, ken maipasde kayo iti ayat, tapno da kayo ken iti amin na tao ti Diyos, na ananay ti panakaawat yu, no kasanot ti kinakaakaba ken kaatiddo, ti kamato ken kauneg ti ayat ni Kristo. When maamuan yu kumaday ito yung ayat, nupay saan anay maamuan, tapno no kayo iti awan pagkurangan na at kinaan-anay ti at ti Diyos. Ti sa uti apo, Agyaman tayo ti Diyos. ken ka o apo masalakak ti kapiak. Ken ka apo masarap. O apo saan ang palangguan ti'y puso, saan ang natangsit ti pinagkita, jak tamingin di kinaindak lalabanan, when nun tibiti narapod, naripod ajak matukod. Ken ka apo masarap. Agtal na ken agulime ka, kas may sa nga ubing iti sakyong ti inana, when andatal na iti puso. Ken apo masarap. O Israel, agtalay ka iti ako, manipod ita inggana. Ken ka apo masarap. Di pagaryang di apo, kas maibagay, ket amin tumaitet tuken ka. Alleluia. Ti apo at ako matatatayo. Basta ko namin ken. Iban na kayo waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo, kasin surat ni San Mateo. Gloria kay Ken Papa. Kinuna ni Jesus, agyaman ang ken kaama nga apo ti langit ken daga, tayong pakitam kadagiti awan ba adal na, tinlemeng mo kadagiti mamasirig ken kadagiti na sariri. When ama na aramid daytoy, ta iso ti padayatam. Inted kanyak ni ama, ti iso amin abanat. Awan ti makaamam mo iti anak, no dilaan ti ama. Awan met makaamam mo iti ama, no dilaan ti anak, ken dagiti agayat. Dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin na nabannog na agtrabaho, ken agaw awit kinadagsen. Ket paginanain kayo,
Alain nyo ti samulko, ket agsursuro kayo kanya, agsipod ta na imma, ken napakumbabaak, ket masarakan yun to ti inana, tananam ay ti samul nga itet ko kada kayo, ket nalagan ti awit, ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo pinagpapalito Kristo. Jadi sa sarut-sudin da nga apaya nga agreement ka nga Katoliko. Apaya nga talinaid ka nga Katoliko. Gapo kini Apo Jesus. May salain gapo kini Apo Jesus kini tinasanto na misa. Haan nga gapo ti kapsat mo, haan nga gapo ti gayon mo. Haan ka nga pumanaw gapo ta naupay, kung nadadagi tinatangsit nga tattao, kung nasaktan ka, di agtaltalinaid ka, gapukin ni Apo Jesus. Kinti yung Eukaristya, tawra niya mapaspasama, nung nakapupos ka kini Apo Jesus, kayang ti mamakawan, kayang nga awatan na di pagkapsutan kin kamaliti at luma, kayang ti agpakumbaba, kung na ti salmo, Apo, saan ana parang ti puso, saan ana tangsit ti panagkit kita. Nga nakapupos ka kini Apo Jesus, kahamumasamo nga kita, ang kore makita mo dito pagkapsuta ti duma kabaglang magpakumbaba, kabaglang ti mamakawan, kabaglang ti agaya. Ngam na kinakapukusan kita tao, dagiti kamalida, dagiti adayupay, dagiti pag-asa nga aasidag tayo kini Apo Jesus. So nga no, ti puso ko marit na midagalat, di ka babalik. Hanggang nakapupos kina sa bali, ti nakapupusan na. So nga ito, hindi ko na apaya nga, talinad tayo, Katoliko apay nga agyan tayo. Ano, ada duma, ada di pagkapsutan ti duma, ada mangiruruman. Ada usaran ti jablo tap no madadakil tayo. Lugar duma kadwa tayo, kapsat tayo, pamilya tayo, kapamamatyan tayo. Aramatin na to destroy us. Dadagil na tayo. Gamno sa sudod tayo ng apay nga dati pala ang apay nga namin may sa abanan. Adda pamamati tayo kini Apo Jesus, kini tinasanto na Eukaristya. Hindi niya kumatikan na yung imula tayo, iti pampanunod, hindi niya kumatikan na yung napaunadun tayo. Malado makausahan natin power tayo, possession tayo, kinabaknan tayo, sinirid tayo. Nang tayo maaluwagan ka, matinag, mapukaw ni Apo Jesus, maawan iti senaryo ni Apo Jesus. So nga, kapintas lang ta, oray niya mapaspasama, agkangkamang tayo taking kuwana, agtaltalit tayo taking kuwana, salsalod-sodan tayo, huwag na pamatik. Hanya tayo pamatin kini Apo Jesus, pamatin iti Eukaristya. Hindi iti kapintasan na igan tayo, hindi kapintasan na mas tayo. Apo may man, uy dadumi de awaten ida, sabay kumatamay tali, ay datun tiragaw ti altar na. Awaken kad Apo dagitoy daton na pagisinagot mi ken ka, tapno ti panangten mi kadagitoy daton mi ken ka,
Ited mo kadmet tapagin kada kami gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at akuma kada kayo. Kasta kumain ka At kayo dagita puspuso yo. Kadagan sa katagay iti ako. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kali ikitrubin. Pudno na yung may karigat rumbeng anong ni kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken Kaapo na santon nga Ama man nakabalin kadag nanayon a Diyos. Kay dinto saan mo masapol ti panagdayong ni nupay kasta impay mo so balitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan may nayon ken kadagiti panagdaydayaw ni nga magpaida pa kay salakanan ni gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso may tantan o ken punang nagda kadagiti langit ken daga. Ken dagiti anggeles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin rason. Ilangit ken daganap no dagiti kaydayawang husana ti kamaktuan. Madaydayaw tumay tinagan ti Apo, husana ti kamaktuan. Pudno unay Apo abi ka kinasanto ket si katibubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi ngarod ti paimo ti Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan gati paimo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu inisak bay ayawat na siya ayat ti bagina tapno agtutuok na nga iti tinapay nagyangan ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet at alpasanday di pa ng rabiida na ngalay kikalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket uminong kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Isu amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yu daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo ken kapanamuan. Tinapam sa lapan si kaananbut ti sa manubot. Itinurod pa ng ilagit mi ti papatay ken panagbungar ni Kristo idakon mi ken Kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami nga ditoy saklang mo gadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirango iti bagigan dara ni Kristo. Pagkay-kaysaran na kang kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pang met nileyo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay terupan grupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makirangod kam to ken gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Dinagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken kada o ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken itisidong ni Kristo ititimbuyog ti Espiritu Santo irok noy meken ka manakabalin nga Ama ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo mararami ni Ama at balong tayo ti kararat ni insuro ni Apo Isus kada tayo. Ama Aming gadas sa langit, malaydayaw ko kumatingatan mo. Tuntay kumati pagayam, matupar kumatinakin mo, bituidaga sa langit. Itden katakang kalaw ito, itikanin ko kaninayan daw. Pakawalan ka itibasol mi akas may pamakawan mi, kadaliti nakabasol katakami. Di nakamit paybayan ng manalo, isu-isu, sa sarang nakakit na dawatin mi ken ka
apo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kanayon kumalaen ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanan namarin mi kaniti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kapupuan ti turay ti panakabalinggan dayaw ti andayan na tibuksad. O Apo may Hesus Kristo inunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya aggapukan niya ti edad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam nurigat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agal. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Akas ako manik Ipaay tayo ti kapya itonggal maysa kada kayo kapya kada kayo ang kapya. Cordero ti Diyos na may katag basbasol ti lupo, kasyan. Cordero ti Diyos na may katag basbasol ti lupo, kasyan. Cordero ti Diyos na may katag basbasol ti lupo, itinagam katapang kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lupo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo niya may kalino may katanya, kung isa'y salay sa sabong mabay bagtulong ti kararo. Ako na kinarot kang kin Kristo, babaan dati Santa Misa, ipaali mo kanita, agbiag ka mamayas kin Kristo, dito'y daga. Itikas ka may raanod kang tumet ken kuana sa dilangit. Kapuken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, ikaw makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon, nga awan tiing ka. Amen. Ti Apo at ako makata kayo. Kasta kumain siya. Na kayo di man nakabalit Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Kalpasa ti Santo na misa, tayo ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Holy